Karbi lo Charlie jutang aterang mate KLJA atumpen cepatyo piponsi angdeng troxy all Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition na jamek Diopani College along kepaman pon. Bokajan Subdivision ke Parlopon, Borpothar Police Station adung head kedo Diopani College along kedamtang nipai kreisi lapen krehiniar ni nini aparman angdeng troxy all Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition na jamek kepaman pon. Lasonsi Karbi lo Charlie jutang aterang tiripi amaya tumpen Loki Charlie bomariso ejang mate college along Loki Charlie bomariso ejang atuma fan Karbi ajutang jubat nim rokom kepang chopon thekji lapen kang thurponji akemang kedo pona joksi all Karbi Anglong Inter College Cultural Competition nang bipon bom wang bompen pining an ningkan troxy angdeng an nang pleng tanglo. Labangso all Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition ke paman ponalong sinjat iso Karbi lo Charlie jutang ateran tiripi amaipu KLJA Kongchun bang akas rongpi lapen Diopani College Principal Boson rong parpen ke chenglok penangan ke thekiding atumpen cherap cheto ponsi all Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition jamek kibi pachun ponlo. Bangso jamegalong Karbi akhaya jutang nim rokom jesemet pet rong kitong kachepati pen pangcheng ponsi KLJA alama ingthur ponlo. Bangso phia college tin pen kewangate ran atum angbong nimso kirung bathili ke ap langthe pen ke kat sonsuri kache san pen ke danglok lun barim alun bong oi bor et lun sampung hai hui kachepati padoponlo. Karbi lo Charlie jutang ateran Central Committee pe bining asingkan phan angdeng troxy all Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition suriring ko raga thong phan litum Diopani College long sinang jongpon lo nang jongpon pen nilitum boha ke chaklong labake kopai ke mi pusipulo daga college bangke nilitum belek college pen langda betul daga bangke sabu dim klong bangke building mukha temporary side la sita nilitum dim long nang jong si ladas tame college bang lan Karbi Anglong kangpi kachidi pluk bukalila lapen dak debok het surupathar ba nilip ba dep even Diopani atum kisumana rab make Diopani College konalo padim kargi dum dula. Angdeng troxy all Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition ke paman ponalong kaddu kawe pen college inquiry si an chitong ponlo. Lasolong Diopani College, Bokajan College, Eastern Karbi Anglong College, Difu Government College, Rangsina College, Difu Commerce College, Pranab Jubilee College, Samson Singingti College, Thongnok Bay College atum pen ke chenglok penangana college atum chetong dunsi aliralon pidunsi mesen pen pachun pon. Bali Bathar ben presenterang Karbi Anglong live.